Governu foun sei kontinua programa hirak ne'ebé iha ona, inklui normaliza presu sasán iha merkadu no loja sira. Ministru Turizmu, Komérsiu no Indústria Filipus Nino Pereira ba jornalista sira hafoin simu pose husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, sábadu loron 1 fulan Jullu tinan 2023. Portantu, governu dasia mai ho ninia prinsípiu maka atu serví povu no nasaun, no sei haree mós sasán importasaun husi rai-liur, sei halo vizita traballu hodi kontrola loja no negosiante sira. Di'ak, com certeza, ami sei haree fila fali oinsá mak atu konsolida servisu governál, ministériu, forsa ministériu nian, para que presiza rekursu, de facto, ita sei halakon estigmatizasaun ida kona-ba funsionáriu politizadu, ita lakohi, ita hakarak halo servisu voluntáriu tomak, hakarak serví. Nonu governu mai ho prinsípiu no filozofia, fó kontinuidade i prontidaun para atu serví para ita. I ita mós kontinua para atu haree oinsá maka bele normaliza fila fali presu. Tanba ita sei haree market intelligence para atu bele akompaña situasaun presu, liuliu mak ba ita-nia produtu be similar bangkok, kemudian ita afeta ba ema barak nia moris. Ita mós sei haree para oinsá iha komoditi balun, sasán balun, nia presu. Jadi, sasán importasaun, ita mós ita haree para oinsá bele hatún taxa importasaun. I nune'e mós ita sei halo vizita traballu, tipu de hanesan kontrolu ba ita-nia merkadu, lojas, ita-nia negosiante sira-ne'e, oinsá maka ita bele fó nafatin konfiansa. Tanba ohin ita-nia katak ita-nia merkadu prinsipál hanesan iha Dili laran hanesan provinsi, inklui mós merkadu sira iha munisípiu sira-ne'e hanesan baze ekonomia ne'ebé ita presiza fó atensaun. Ministru Nino Pereira mós promete sei promove indústria substituisaun importasaun iha produtu nasionál ne'ebé kobre ona nesesidade nasionál, hanesan produtu masin, kafé, bee minerál, inklui produtu potensiál sira seluk. Ita hakarak promove buat ita-nia indústria substituisaun importasaun. Katak ita iha produtu nasionál ke bele kobre ona nesesidade nasionál. Hanesan ita iha produtu masin, kafé, bee minerál ke ita prodús iha, inklui mós produtu potensiál sira seluk ne'ebé maka ninia merkadu, ita bele dehan katak bele merkadu iha laran, inklui mós iha merkadu iha rai-liur. Importante mak ita haree, ita-nia presiza servisu ekipa ne'ebé maka forte, hodi bele rezulta ba kualidade servisu ne'ebé maka di'ak, hodi nune'e ita sente katak ema hotu-hotu, liuliu maka pratikante ekonomia, ekonómiku sira bele hola parte iha prosesu hametin. Aleinde ne'e, sei kria mós servisu parseria Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, CCITL, no komunidade internasionál sira, hodi garante mikropena empreza sira hola parte. Nune'e bele hametin liután ekonomia iha rai-laran. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.